lamsogo dophani hamkraini bagwi yapri sanai siklarokno. Norok hai se o hamya chaya kolop phaimani bebak kwmai thangbainai. Agini usirok tamo khai khai abo ang saimaya. Nini mwnai aro sogwi ja swkang. Ano lai de thangmano mwnwng. Nwng ani hamjakmani ni ama nono saya da? Nokha sakani mwtai se nugani nwng. Obor o bwkha kangna soiliya, nono nugwi kha uansukmaliya. So hello bayapsong, bahai tong khe kha khaio norok bo haino hai kahamno tongbaina hanai. Tini haino hai norokni bagwi upcoming Kokborok movie no twiwi ni full explain video khai tongkha. Tini o video ni bisingtwi chwng tini full saiman lainai buphuru release wngnai tei bo jaga release wngnai chwng obono twiwi tini sawi sukrubwi saiman lainai. Bayapsong video no puila ni simi paithak jora nai tongdi tei video no skip ta khaidi, video no skip khaikha khe norok buji manglak, thani rok bo norok saiman manglak, hinkhe aboni bagwi norok video no puila ni simi paithak jora nai tongdi tei video no chajak hinkhe like ridi, channel no kwtal wngkha hinkhe subscribe khaidi, comment khainani ta pokdi. Khe phaidi chwng tabuk puila no saiman laianw o movie ni mung tamo. Chwng saiman laianw movie ni mung khe Lamsogo. Tei phaidi chwng tabuk saiman laianw actor tei actress sabo sabo tong. Chwng saiman laianw. Puila no chini actor tongo chini takhuk Manoj, tei actress o tongo Pinaki, chini bukhuk Pinaki. Aro director hinkhe chini takhuk Sharad Reang. Hwnkhe bayapsong norok sai manbai khana o sabo sabo tong, hwnkhe teibo tongo, hwnkhe tei phaidi chwng tabuk saiman laianw o movie buphuru release wngnai. O movie release wngnai 30 December, 30 December, tei norok nukmannai Agartala Town Hall o norok o movie nugwi mannai. Hwnkhe norok ticket bahai khe mannai, norok ticket norok online twi mano, norok borok bai contact o kwrwngdi, tei norok nuk mannai, norok khwnabo nai mannai norok borok o Kokborok movie no. Ticket ni price hwnkhe norok sai khwnarok, obo hwnkhe 150 rupees norok o price saimankha na ticket ni price hwnkhe. Ticket ni price tamo wngkha aswk high wngkha hwnkhe, tamo hwnkhe borokni movie khainani budget ni kisa bisi wng thangkha, aboni bagwi borok kisa rang mari kwbang khe rikha. Tamoni khe borok show kaisa no phunuknai borok, tei kainwi rok phunukya, aboni bagwi borok kisa ticket ni price kisa kwbang khe nakha. Tei bayapsong norok jotono town hall o thangwi norok nabo o movie no nainani bagwi norok jotono phaidi tei borokno support khaidi. Tamo hinkhe borok chini bagwi aswk kosto khaiwi chini bagwi movie swnam tubumani chini Kokborok future ni bagwi Lamsogo o movie o kwbangma swrwngthai mannai, drugs ni tei bai awareness hai khlaio, hwnkhe abono borok release khainani thangkha khwnabo, hwnkhe phari bayapsong norok jotono phaiwi naiphibaidi or town hall o phai norok o Kokborok movie no norok nainani ta pokdi tei borokno chubachu ridi. Haikheno chini thinango bo hai kaham kaham borok movie khainani khairogwi tongo. Tei o video trailer ni link norok description o mannai, norok thangwi visit khainaidi o movie no, o movie ni trailer no naidi. Tei support khaidi borokno, tamo hwnkhe chini bwskango teibo Kokborok movie release wngnani phai tongo. Chwng trailer kwbangma nukha, Mukhang film, o Mukhang movie rok bo release wngnani phai tongo. Norok naising tongdi, bini bagwi aswk wngnai. Thago jotono no haino hai sao, video no chajak kha hwnkhe like khaidi, tei channel no kwtal tongkha hwnkhe subscribe khaidi, tei o movie no twi tamo sana muchung tongkha khe norok comment khai sadi. Tei bwskango Happy New Year phai tongo, hwnkhe jotono Happy New Year kaham khe palai rwdi, jotono tongthok khe no palai di, nai nugwi kaham kwrwng kheno Happy New Year palai di.